Nā, e te iwi, mō te katoa o tēnei wiki, kua haruru te whenua o Tauranga Moana i ngā takahanga waewae o ngā kapa haka kura tuatahi o te motu. I te mutunga o te wiki, ruia taitea, toitū ko Taikākā anake, anā, ko te wharekura o Rākaumangamanga, te Taikākā e kōrerohia ake nei. He roimata wikitōria kia haruru ai te whare i te umere a te takimano. He makau nā te marea i tā rātou tū ki te atamira i te rā apa, i riro ai i a Te Wharekura o Rākaumanga tō rātou wikitōria tuarua mai te tīmatanga o te whakataetae i te tau 2000. Kaha O mātou tū, kāre i mōhio mātou i ka eke mātou ki tēnei taumata. Nō Waikato anō te whiwhi i te ekenga o te kura o Maeroa ki te taumata tuarua me te kapo hoki i ngā taonga mō te manukura wahine, te poi me te titonga hou. Ina kāre mātou i tae tuarua ka Harikoa te manawa anyways. Ko te kapa i tuatoru ko te wharekura o Ngāti Rongomai nō Te Arawa waka. I tēnei rā kei te hiakai, tino hiakai ngā tamariki ki te whakaakongia ngā tikanga a kui mā, koro mā i raro i te maru o te kapa haka. Koinei te teitei rawa o ngā mahi kapa haka, o ngā mea Māori. He angitū hoki te wiki mātauranga moana kua 8 tau mai te wā i kawea tuatahitia e rātou te kaupapa. Mīharo mātou te komiti whakahaere, te mana whenua taurana moana mō tēnei kaupapa whakahirahira. Marangitāne te kaupapa e kawe a ngā tau e rua kai te tū mai. Orini Tipene-Leach, Te Karere. Nei te iwi kei tā mātou whārangi ipurangi, arā, kei te whārangi ipurangi a Te Karere ngā hua katoa o taua whakataetae.